An hei si mer erëm bei Let's Play Wolfenstein. Mir sinn um Wee. Mir sollten den Zuch do iergendwéi mathuelen, mee ech sot mer dat elo einfach esou, kënnt ech geien déi Waff mol op de Buedem, well déi ass awer e bësse schwéier an déi mécht mech e bësse manner, äh, okay. Ah, hei ass d'Dier, sou. If you're having trouble starting the train, it could be that the switch for the railway tracks is in the wrong orientation. There should be a control room nearby that will allow you to manipulate Jop, the switch. ech hunn dee scho gesinn. Ähm, äh, wéi kommt ech erop? Hei, den Här Supersoldat hei. Hä? Net vill wäert deng Armor, hä? Putain. Kënnt elo nach een dorauser? Geet se erëm erof, déi Kackdier. Bitte Abschnitt 31 beachten. Werden Sie Mondsoldat? Hm, sinn déi wierklech schonn um Mound gewiescht, putain? Vläicht hunn déi se och gefälscht, d'Mondlandung. Firwat steet iwwerall Achtung Schimmel? Gräift dee mech u wann ech laanscht ginn oder wat? Oh, Granaten, déi sinn ëmmer goud. An e Gewier, nice! Assault Rifle, sou. Hei komme mer weider. Hei kënne mer d'Schinnen ëmsetzen. Hei komme mer erëm hei erof. Ok. Da muss mer wahrscheinlech den anere Wee eng Kéier goen. Bitte nur das Personal. Ass gutt, ech gi rëm. Komme mer heihinner. Hei komme mer net weider. Dat heescht, mir mussen ons hei de Wee uewen duerch banen. Hei geet och net weider. Hauptstadtmädels! Okay. Miss Spezial Miss Spezialtruppen, bis dass der Tod uns scheidet. Aha! So ass dat also. Fanne mer hei dranner. Bëssen James Bond. Ah, eng Waff. Shotgun. Jo, hei si mer jo grad hikomm. Ok. Da maache mer ons emol hei hin. Da misste mer an de Control Room kommen. Jo, hei si mer um richtege Pad. An hei, wat steet do? Stillstand am Bau, Nachschubkrise bei beim Beton durch Produktionsausfälle. Ah, dat ass awer do, jo, dat ass ons Schold. Hihihihihi. Huhuhuhu. Enigma Code. An lass. Our ground team is in position by the abandoned train station north of your location, William. They will meet you when you get there. Wow, what? Oh, oh, ech mengen, dat gëtt interessant. Packen wir mal d'Waff hei aus. Gutt, Tom, gutt. Hm. Ah, dat ass rëm esou e Fettsak. Wasch hei, wasch, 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 nee, nee! Boah! Do sinn iwwerall esou mega Fettsäck ronderëm, gell, an dann déi mega breet do, an et sinn am Fong nëmme Breeder do, gell. Dat ass elo mies gaange, gell? Consult the map to find the location of your next objective. Na, esou vill dann dozou, ne? Sou. Zack. Our ground team is in position by the abandoned Okay. train station north of your location, William. They will meet you when you get there. Laserkraftwerk. Ah, elo fält erëm hei erover. Nee, hei ware mer elo grad. Mir mussen heihinner. Oh oh. Komm mal hinner. Ah, lo gesäich mol wien hei den de Kierzeren zitt. Wou bass du, hä? Sou. Awer bal keng Munitioun méi. Dat heescht, lo ass Shotgun-Action ugesot, géing ech soen. Oh, lo soe mer net, dass dat och nach zwee sinn. Okay, okay, okay. Äh. Emol oplueden. Freck! Ah, putain. Natierlech freckt dee Vull och net. Ech muss wierklech d'Schroutflënt huelen. Oh jo, lo kommt vun zwou Säiten. Oh, irgendwie schéngt dat net ze klappen, gell? Ah dach. So, da gucken wir mal, wie da de Kierzeren zitt. Komm mal hin. Ass awer lo séier gaang. Dat nervt mech. Ech fannen, misst een éischter gesinn, ob se lo dout ass oder net, gell? Keng Ahnung. Wann se ëmfalen, sinn se dout, jo, mee. Mee naja, dir wësst jo wat ech mengen wahrscheinlech. Boah, gei dee Kretz hei ewech, gell, wat maan sech mat. Äh, hei mol chargéieren. Oh, super Soldaten do. Ëmmer de selwechte Bullshit mat Äech. Wëll ech enker erou den Zuch klauen. An dann dat do. Sou. You clean? Anyone following you? No. No? What do you mean no? Yes? I have a friendly face. Delivers to the Nebeliad. Alles in Ordnung, Horst? Du, nimm nicht so viele Kissen, sonst merken die, dass etwas nicht stimmt. Ja. They supply the torpedoes to all the Nazi U-boats in Europe. You will hide in the torpedo. Horst will slip it back into main supply. And you will wake up on a U-boat for breakfast time. Once we have a U-boat, we take it to Set's secret safekeep, yeah? Sailors, get in the way. Bang bang soda pop. Come on, man. I'll fuck the pig, you just hold the ears. Okay, Carrère Johnny. Get in the torpedo. Once you board the U-boat, patch this thing into the communication room and raise the antenna buoy. We need radio contact. Oh, vill Spaass am Torpedo. The dark dreams seem to fade. Too far out of reach. For now, I just miss the light. Sou, lo wäert mer jo da wuel am U-Boot dra sinn. Erënnert mech e bëssen u Medal of Honor, un d'U-Boot-Missioun. Natierlech héiert et do kee wann ech a sengem Torpedo klammen. Dat ass a verdammt grousst U-Boot, putain! Shotgun, jo egeel. Wat war dat do lo? This shotgun has been upgraded with shrapnel shell. When firing a shrapnel shell, the shrapnel will ricochet off non making it easier to hit targets who are not in the line of sight. Wow, what the fuck, gell? Egal, mir huelen elo mol hei d'Luger, oder d'modern Luger, de Schalldämpfer ass drop. Stell ech mol dohinner, nee? Sou, schlof gutt. Ok, do muss ganz séier goen, mengen ech. Putain! Sou, ech mengen awer och souvill zum Iwwer... Oh, dat do ass jo dann anscheinend d'Marine. No Fäschnes. Nee, ech schwätzen net méi mat dir. Nee. Pff. Dat gesäit jo ultra gay aus, gell? Wäiss mat blo. Guer net stereotypesch. Sou, dat hei muss jo e riesen U-Boot sinn. A wou verstoppt mer dat dono? Dat sinn awer esou déck komesch Helmer. Wat huet hien an der Nues? En automatesche Kozesammler. Hm. Kléngt lecker. Konzept Art. Cool. Navy Soldier. Infantry Unit specializing in marine warfare. Carry standard equipment and light armor. Okay, gutt. Oh, dat ass en ranzeg Maul. Lol. Ok. In the Navy. Bësse YMCA hei, ne? Do schéngt e Lageplan vun der, vum U-Boot ze sinn. Ok, dat ass ja gelungen, d'U-Boot, gell? Doranner, do, do, do. Also sou einfach wäert et sécher och net sinn. Kann ech mer zumindest net virstellen. Ah, do héiert een zum Gléck net. Und tschüss. Psst. Putain, oh, en ale Sak, gell. Fou, dës? Maxed out, ok. Wow. Hoppa, bleiwen se ronderëm, eis Leit déi wëlle schlofen eventuell. Zack, tu mer hei. Oh, béis, dat do kléngt jo richteg gutt, gell? Warnung vor Kontamini kontaminierten Trinkwasser, Abwasserkanäle werden inspiziert. Béis, well ech nach kontaminéiert sinn, oh, wat hunn ech eng Flemm, gell? Krich, kontaminéiert duerch Kackwaasser. Äh. Ass jo net. Oh. Halt d'Maul! Oh, ech brauch keng Munitioun méi fir dee Schäiss hei. Dat sinn déi alleguer Aarschlächer, gell? Jo, ech bräicht awer vläicht Munitioun fir meng Pistéilchen hei. Oh, e gëllen, eng gëlle Plack. Sou, wou si mir elo drun? Ah, mir sinn hei schonn de Baracken. Putain, do ass dat zimmlech kleng, he? Wou komme mer elo hin? Attention hostile enemy, you're being addressed by the commander of this vessel, Captain Anton Krieger. Surrender immediately and you will be treated fairly Jo, jo, and in jo. accordance with maritime law. Sou, elo gëtt mol d'Assault Rifle agepaakt, vue que dass se souwisou wëssen, dass mer hei sinn. August 9th, 1941. The Nazi appears to be highly gullible. I learned this as I pretended I was drowning and he dove in to save me, body armor and all. I had only to apply the gentlest of pressures to push him down until he stopped struggling. I am pregnant. It's not showing, but I think mother suspects. I've decided to find an apartment for myself. Okay. Nur befugtes Personal, Offiziere und hochrangige Soldaten. Okay, alles. Da wäerte mer dann im Endeffekt nach e Bosskampf hannert eis hunn. Wou? Boah, dir kléngt zwar richteg gutt, gell? Nee, huel déi Pumpgun do, du Idiot! Putain, dat mat hire Kack-Schrapnellen hei, gell? Was ist dat fir Schäiss? Oh, dir gesitt se och ge... Putain! LOL! LOL! Wéi geil! Wéi béis ech... Nee, dach net. Ech hat géing ech do. Ey, déi Schrapnelle gefalen mer mega krass. Boah, déi Waff hei gefällt mer zimmlech gutt souguer nach. Ah, bumm war de Kapp ewech. Hihihihi. Gefällt mer. Gëff mir Munitioun! Wéi si mer elo schonn? Ah nee, mir sinn, ah mir sinn hei. Okay. Hei sinn nach méi Géigner. Am Fong hätt ech kënnt missen erower kommen, awer wéi? Hm, eng Granat. An engem U-Boot ass dat jo ëmmer esou eng Saach. Hei hu mer maxed out, okay. Dat heescht, mir kënnen hei hannen de Ladder eropklammen. Wou war déi da well? Do. Ah, Idiot! Wéi domm bass du? Wat hunn ech elo hei krut? Achtung! Ab sofort melden sich alle wichtigen Besatzungsmitglieder auf der Brücke. Kontaminierungskorps, bewaffnet euch und kümmert euch um den Eindringling. Ihr bleibt komplett abgeriegelt, bis die Lage geklärt Ramona writes, September 3rd, 1941. The Nazi appears to be a reckless driver. I learned this after I cut his brake line and his car went over a cliff as he drove down the mountain. I didn't see it happen, but there was a picture in the paper. I had a friend at the university who successfully terminated her pregnancy through consumption of pennyroyal oils. I have written her for instructions. Hm. Okay. Das ist ein Befehl. Hihihi, du gesäis net erhuewen. Hei brauche mer onse Kraftwerk Lasercutter. Nee, esou. Okay. Bewaffne ons mol mat der Schoutflënt. Oh, flott. Oh, mir da freckt doch lo endlech, gell? Mhm, also mat engem futtis Lammgeist ass keng Granat immens wäit. So, Assault Rifle. Ah, das sind überall. Wee, wee. Ech gesinn dech och. Taubenüsse. Ich bin ein Taubenüsschen, yeah. Okay. Oh, wann ech giff kee sou mega Fettsack heihinner kommen. Also der U-Boot schéngt net... Ah, dann e kënnt scho rëm een, ech wosst et nach. Fuck. Sprach Gesundheit. Body Armor, gut. Do hanne war een. So. Komm. Dat do schéngt de Captain ze sinn do hannen. Esou vill Munitioun hunn ech och net méi fir dat Kackdéngen hei. Vu wou? Oh, ech brauch Gesondheet, an zwar ganz dringend. Vläicht kann ech erop an do fannen ech vläicht eppes. Eng Granat. Och, Gesundheit. Ah, dat meh, meh, geht op de Sack. Phew. So, wat mei, zack. De Captain ass do ënnen. SSKA. SS huet keng Ahnung. Okay. Okay, muss man nur auf den Captain erledigen gehen. Passt noch. Da sinn. Wat ass dat do? Raise Boys, okay. Muss mer hei... Zack. Zack. An lo? Ah, do sinn der nach. Zack. Cat's in the bag. Bag's in the river. Keep the channel open, Blazkowicz. We are inbound. Tracking your signal. You know what you have here, Captain Blazkowicz? This is the Eva's Hammer, the crown jewel of the Nazi U-boat fleet. There's a nuclear cannon on this boat. Uh, correction. Our nuclear cannon. Some backbone on this here magnificent fucking U-boat, Captain. I'll give him that. Took the decryption keys to the nuclear cannon to his grave. It won't fire? Well, not the nuclear warheads, no. There I was, pining to ram a big proper atom bomb down Deathshead's throat. So let's find decryption keys. The actual physical nuclear decryption keys are not kept on planet Earth. They're stored in the Nazi lunar base. U-boat captains are required to learn them by heart. Well, the lunar base is the most secure facility the Nazis have. It's where they do all their top secret research these days. What's your point? Uh, Caroline and Anya are working on a bucket HQ. Engelach, we are here. My father taught me this rhyme as a child. There are many other songs for different places. Oh, no cock-a-doodle-doo. You fancy that'll open something? You should move out of the way. Move! Sou, ech géing soen, mir maachen hei séier eng kleng Päuschen, dann hu mer eng kleng Iwwerraschung fir déi nächst Folg. Ech soen eis Merci fir d'Nokucken, bis déi nächst Kéier. Ciao!